Ok, cov no yog cov nyuam qaib phab mab ob hnub ib kuv update nram puav taug na. Nrog cov me nyuam qaib mani daeng na yom. Tam sim no twb luaj li no. Ob hnub ib kuv thaij tsis, tam sim no ces twb paub poj paub laus. Cov no yog cov qaib phab mab 100% IQ thiab. Twb paub poj paub laus na, twb luaj no, cov hnub ib kuv thaij mas tseem me xwb. Cov no yog cov thawj thawj zag. Lawv txiv yog tus lau liab liab na, yog tus lau thib ib na, tus lau number ib na. Lawv txiv yog tus lau ntawd na. Tam sim no twb luaj no. Cov no mas ntaus tau xwb, cov no twb pom lawv txiv ntaus. Lwm hnub leej twg nyiam na yom, txhob siab deb, tuaj add tom tus Facebook qaib phab mab Thaib teb na, es nyob hauv qab no. Nej tuaj add ces mam li nej xav saib clip video no los mam li xa rau nej saib na yom, hais tias lawv txiv no ntaus li cas. Thaum yuav lawv txiv ces yeej pom ntaus tau yus nyiam thiab yom, yeej nyiam thiab thiaj yuav coj los ua txiv. Tsis paub tias seb nej ho puas nyiam no, ces yog lwm hnub nej nyiam no los saib kuv xa qhov clip rau nej saib, nyiam no los mam faib kuv qhov tau yus. Kuv paub poj paub lau. Tawm xa npas ib yam li nws txiv kiag na, tus lau thib ib liab liab na, es kuv thaij thaij hauv qab dhau ntawd na, lawv txiv yog tus ntawd. Ho cov nyuam qaib no yog cov nyuam qaib mani daeng, qaib mani daeng 100% thiab. Nyuam twb luaj no paub poj paub lau thiab. Qaib phab mab no los zoo nraug kawg na, luaj no xwb twb zoo nkauj, ib twb paub poj paub lau lawm, zoo nkauj liab ploog xwb, zoo ib yam lawv txiv. Lawv txiv liab liab tawm ua tau me nyuam los ces lawv liab liab ib yam. Tsis tshua kov, tsis tshua qus. Tsis tuag ib tug li na, pub a has zoo zoo li no ces tov tshuaj thiab ces tsis tuag li. Vam kawg na. Tib co me nyuam qaib phab mab 100% liab ploog ib yam lawv txiv. Ho cov dub dub no nej pom no no ces yog qaib mani daeng na. Tau dawb dawb zoo nkauj no ces yog mani daeng. Cov no yog cov qaib phab mab, cov liab liab no yog qaib phab mab thawj thawj thaum kiag na, nyob rau xyoo 2021 cov liab liab no zoo ib yam lawv txiv kiag. Cov no qaib phab mab IQ na, thiab tsis tseem qaib phab mab 100%. Kav ko taw ntsuab, ntaus ko taw qhuav thiab. Qaib xees los nkag tis ces lawv khiav ib sab, ces qaib xees los caum lawv mam li laj ko taw qhuav nplaum. Lawv ntsej muag pob ntseg na, twb pom nws txiv ntaus lawm. Ib tas kuv hais ntawd txhob siab deb na, ok, lwm hnub nej twg nyiam no los, lwm hnub nej twg nyiam no los txhob siab deb tuaj add tus Facebook hauv qab no es kuv mam li xa qhov clip video rau nej saib na, ok. Hais tias seb lawv txiv ntaus li cas thiab nej puas nyiam os. Yog nyiam no ces mam li faib tus kuv nej coj mus ua noob na. Ok, thaij cov nyuam qaib phab mab liab liab no na. Lawv txiv yog qaib phab mab xim liab, xa npas thiab, ces lawv ua tau me nyuam los ces tawm liab xa npas ib yam thiab. Me me quav no xwb ces yeej liab ploog na. Cov no mas yeej tov tshuaj thiab, tov tshuaj kub thiab, lawv thiaj li tsis tuag, loj zoo kawg na, tsis muaj ib tug tuag li. Hais tias yuav los ces yeej iab kawg nkaus li lawv niam lawv txiv na, li yus pom qhov clip lawv ntaus lawm ces nyiam ces yuav xwb. Ib tug poj ib tug nyuj, ib tug lau ib tug nyuj los yeej yuav li. Tsis pheej yig kiag na. Thaij cov me nyuam no peb saib no ntej. Lwm hnub loj dua thaj tsam li 2 hlis los yog 3 hlis ntawd kuv mam li update ib lwm ntxiv peb saib os. Ok, cov nyuam qaib phab mab thawj thawj phaum pas tas kuv thaij thaij ntawd na, lawv niam lawv txiv ces yog khub no na. Lawv txiv ces yog tus no, ho lawv niam ces yog tus hauv qab no thiab, yog ib khub no na. Ho cov qe ntawd ces yog zaj thib ob, lawv txiv lawv niam yog tus no na, ok. No yog tus lau phab mab Xam Npas, yog tus thib ib na, tus number thib ib uas kuv thaij thaij tso peb saib na. Lawv txiv lawv niam ces yog ob tug no na. Lwm hnub leej twg nyiam saib hais tias seb nws ntaus li cas no los txhob siab deb na yom, tuaj add tom Facebook na yom, hauv qab no na, ok. Nej message tuaj mam li tso, mam li muab qhov clip video rau nej saib na, ok. Nco ntsoov na, yog nej nyiam xav pom tias seb nws ho ntaus li cas na yom. Tus no yog tus kuv thaij thaij hauv qab daus na. Ho no ces yog cov qe zaj thib ob, twb ntes tau plaub lub lawm, plaub lub qe no. Lawv niam lawv txiv, cov pas tas kuv thaij thaij ntawd ces lawv niam lawv txiv ces yog ob tug no ncaws no. Liab, Xam Npas liab uas yog tus lau thib ib na. Lwm hnub ua tau me nyuam ces zoo nkauj zoo nraug xwb xwb na. Twb ua tau ib zaj lawm es kuv thaij thaij peb ntawd, peb saib ntawd na. Lawv niam lawv txiv ces yog ob tug no na. Yog khub no. Zoo nkauj zoo nraug tiag tiag. Qaib IQ na, qaib phab mab IQ. Nyob lub cooj dav kawg thiab, no yog ib lub cooj qaib. Dav kawg, yog lawv lub cooj qaib na. Dav dav li no lawv ua qe thiaj li ua qe zoo thiab. Dav dav li no mas poj qaib, lau qaib ua me nyuam mas lawv thiaj li ua tau zoo na. Qhau kawg, sib nyiam kawg, tau plaub lub qe, qe los loj zoo nkauj heev. No yog zaj thib ob na. Cov xub zoo nkauj kawg nkaus na. Thaij cia tau saib, lwm hnub tsis muaj lawv no los thiaj li muab khaws cia rau hauv YouTube thiaj tau saib. Yog ib khub zoo nkauj tiag tiag. Xub kawg. Ok, mam li sib ntsib dua na cov phooj ywg na, ok. Es leej twg tsis tau subscribe no los pab subscribe thiab kuv update cov qaib es nej thiaj li pom na yom. Es ua nej sawv daws tsaug na yom. Kuv niam txiv neb yuav tau kuv cov laus lawv ib tsum mov, kuv yeej thov kom lub xyoo no es kuv nrog luag muaj tus hlub. Yug tau ntxhais zoo nkauj thiab ntxim hlub, yog txiv neb tsis pab ntshe yus tsis muaj tub. Kuv yeej nyuj kuv yeej twm thiaj li yuav pom neb tus vauv tuaj tshwm. Ua nkauj xwb nyob tau ntau xyoo lub siab pheej nroos nroos es xav muaj ib tug, xav muaj tus hlub, es xav muaj tus hlub. Xyoo no kuv tias nkaus leej neb hnub nyoog ces nce mus rau laj os, xav muab tus coj mus yug mob mus nrog nws nyob ua nws pob zeb. Tus neeg tsis loj tsis siab tsis qis tsis tiag tam sim sawv ntev, yog tau kuv mus ua koj tsev, yog tau mus ua koj niam tsev coj lus hais tias lub siab lub siab yuav ntev. Tus me me os.